Talakad tamu pu. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't magsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng bultu, king dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ding misteryo king tula. Ing mumunang misteryo, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario, panalangin mu kami. Kakamal-kamalang pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryu ning tula, ing pamandalo nang Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Kakamal-kamalang pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. San Jose, panalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, panalangin mu kami. Ing katlung misteryo king tula, ing pangabait nang Jesucristong Ginu tamu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Kakamal-kamalang pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Ing kapat a misteryo ning tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mo sa banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Kakamal-kamalang pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Ing kalimang misteryo king tula, ing pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Kakamal-kamalang pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Ing litanya ning Birhen Maria. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Panalangin mu kami. Santang Indu ning Dios. Panalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes. Panalangin mu kami. Indu nang Kristo. Panalangin mu kami. Indu ning Santa Iglesia. Panalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia. Panalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Panalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Panalangin mu kami. Indung alang keyumanan. Panalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Panalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Indung kairug-irug. Panalangin mu kami. Indung makapagmulala. Panalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Panalangin mu kami. Indu ning miglalang. Panalangin mu kami. Indu ning mengabus. Panalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Panalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Panalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug. Panalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Panalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Panalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Panalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Panalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Panalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Panalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Panalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal. Panalangin mu kami. Lulanan nang makamal ning debosyon. Panalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga. Panalangin mu kami. Tore nang David. Panalangin mu kami. Tore nang marfil. Panalangin mu kami. Bale a gintu. Panalangin mu kami. Kaban ning tipan. Panalangin mu kami. Pasbul ning banua. Panalangin mu kami. Tala ning munag. Panalangin mu kami. Kamasmasan ding salunan. Panalangin mu kami. Pagsakdalan da ring makasalanan. Panalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Panalangin mu kami. Mapagampun karing Kristiano. Panalangin mu kami. Reyna ding angeles. Panalangin mu kami. Reyna ding patriarkas. Panalangin mu kami. Reyna ding propetas. Panalangin mu kami. Reyna ding apostoles. Panalangin mu kami. Reyna ding martires. Panalangin mu kami. Reyna ding konfesores. Panalangin mu kami. Reyna ding birhenes. Panalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Panalangin mu kami. Reyna a e mangasna king kasalanan a mana. Panalangin mu kami. Reyna a miyuli banua, kaladua at katawan. Panalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Reyna ning pamilya. Panalangin mu kami. Reyna ning karatunan. Panalangin mu kami. Reyna ning meto ketawan. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakaluluan mu kami. Itamu ngan pu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung king mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mung mapamakalulu, ampong mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekongan. Yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intensyones. Ding kapasalamatan da ri Leonora Maniti, Evelyn Lising and family, Irene Gintu, Arcel Borja, Pearl Rose Ann Mendoza and family, Rosa Mia Villamor, Nilda Venerable, Bert and Paul Mariano, Risa Trinidad and family, Children of Mary Immaculate, good health, Jose Huico, Emmanuel Trinidad, speedy recovery nang Marisa Ong, para karing kaladua da ri Natividad, Bernie, Maria. Makanyan mu naman yabe tala karing kapasalamatan da ri Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, para karing mag-birthday, Father Rolando Lopez, Crescencia Cunanan, ordained anniversary nang Father Emil Dizon Jr., healing, Monsignor Sunny Lumanog, Father Lord Christopher Beltran, Lizelle Solis, speedy recovery da ri Evelyn Manabat, Julian Bautista, Candida Bautista, para karing kaladua da ri Domingo Senior, Salvador, Gabriel, Helen, Roland, Rosita, Lolita, Alfredo, Rosario, Lucas, Consuelo, Leonor, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kanini pung tauling aldo na ning bulan ning Mayu, gaganakan taya ing kapiesta ning pamandalo ning Nuan a Birhen Maria kang Elizabeth. At ya naman pu ing katapusan ning dapat sana metung a masayang bulan ning bulaklak, ing Flores de Mayo. Nya ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ika ing pabie tagumpe, uli na ning upaya mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing minye tula kang Juan Bautista, inyang atyu pa king atyan nang indu na, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing pepahayag king kanwanan nang Maria, babo ring sablang babai, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O alang anggang Ibpa, inagyag ming Birhen Maria, ing indu na ning kekang Anak, ban dalawan i Elizabeth, at saupan king keyang pamangailangan. Papanatilian mu ke sanang makabuklat king dapat ning kekang Espiritu. At kambe nang Maria, purian da ka mangga mang kapilan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zefania. Dalit kang masikan, o Sion, kulisak ka, o Israel, king mabilug mung pusu, magsaya ka, o Jerusalem. Tiknang na na ning Ginu ing keyang pamagdusa, leko na na la sablang kekang kasalang. Ing Ginu ing Ari ning Israel, atyu keka. Ala nang sangkan ngeni ban tumakut ka. Ing panaun daratang nung kapilan sabian king Jerusalem, E ka tatakut, siudad ning Sion. E mu paintulut ing mangalambut la ring kekang gamat. Ing Ginung kekang Dios atyu keka. Dinan na kang tagumpe uli ning upaya na. Manakit yang tula keka ing Ginu, at king lugud na ibayu na ing bie mu. Dalit ya at tumula keka, masaya ya, anti ring taung magpiesta. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Ing Dios ya ing talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan, at ala na kung pitakutan pa. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kanakung kaligtasan. Nung makananung makiabe tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios, potang liligtas na la. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. King aldo a ita, kekang idalit, pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king keyang lagyu. Ibalita yu karing sablang bansa ing depat na, ipamalita yu ban miparangalan yang lagyu na. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Dalit kayu king Ginu, uli ning mangayap a depat na. Pabustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Pabustan yu ing balang metung king Sion, kulisak ya at dalit. Uling marangal ing banal nang Dios ning Israel, at manuknangan ya busal ding keyang memalen. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Talakad ta pu at parangalan ing mayap a balita. Nuan ka, O Birhen Maria, uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. E melambat, ginayak ya i Maria at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan na ning Judea. Minta ya king balen nang Zacarias at dininan neng mayap a oras i Elizabeth. Inyang dimdam nang Elizabeth ing pamagmananu nang Maria, ginalu ya ing anak king atyan na. At i Elizabeth, kitmuan king Banal a Espiritu, migsalita yang masikan, ngana, "Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pepangintuliran ing dalawan na ku ning ima na ning kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalu ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu." Nganang Maria, "Ing pusu ku pupurian ing Ginu. Magsaya ing kaladua ku uli na ning Dios a kakung Talapagligtas. Uling e na ku kelingwan, akung maluka nang alipan. Manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau, pauli ning mangaragul a bage depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ing lagyu na. Kalulunusan na la ring makitakut kaya, karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ne ing mayupaya nang takde at simbulat no ring mangatas a lub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari ibat karing karelang trono, at ding atyu king kababan ilang tinas na. Pepakabsian na lang ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang darala ring mabandi. Tiparan ne ing pengaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ban neng saupan ing Israel a balen na. Pepakita na neng pakalulu i Abraham ampon ding sablang lahi na. At inantabayan ne neng Maria i Elisabet kilub ning atlung bulan. Kaybat na nita, minuli ne. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pasibayu pu kekayu ngan. Morning. Deng anggang babai siguru keni, imalangan, ne. Alang dalaga. Atin bang dalaga, ay, itang kabukud-bukud. I Atsing Nida. Na. Pero dyang e ima i Atsing Nida, atin yang motherly concern. Pang motherly care. Ing pusu na ning metung a ima, ing kapanandaman ning metung a ima. Atin ku pung kaluguran king Australia, kanita, mebuktut ya. Abe na ing asawa na. Uling e makapunta i ima na king Australia, king pamanganak na, minuli ya keni. Kasi e ya kanu bisang manganak na ala i ima na king siping na. Balamu makanyan ing kapanandaman da reng anak, ne, tang mas panatag ka nung atyu ke siping mu i ima mu. Kabas atin e mangasawa. Pero mas buri nang manganak ya atyu i ima na ke siping na. Actually, atin ku namang pangunakan, mabuktut ya ngeni king California. Pangadwa na neng anak. Buri na i ima na, atyu ya naman karin. Ne, balamu milako i ima na kanini, pandemic. Na balamu patse atyu ke siping i ima, panatag ka. Kasi, balu yu ikayu pung ima, agyang e la magsalita reng anak yu, balamu balu yu ing pamangailangan. Ing kimut at galo, balu yu nang agad ing itang kailangan. At agad kayung kikimut. E ra na kailangan sabian da pa kekayu. E ra na kailangan anyaran da pa. At iyan pu ing ikit ku king Birhen Maria, kalakas na ning pamaging motherly concern na, motherly care. Keni kekatang binasa ngeni, e ne man mig-request i Elizabeth na magdatun ya pa karin ing Birhen, pero ini ing gewa na ning Indung Birhen. King kayanakan na at balu na ing, siguru na ing pwedeng pagdalanan o pagdalanan ning metung a mabuktut. Sabagay, akakagli ne keni. Lalu na ing pinsan nang Elizabeth, atyu ne king ketuan. Inya agyang e mig-request i Elizabeth para antabayanan ne, migkusa ing Indung Birhen para antabayanan ne king buktut na, angga king manganak ya. Kasi ngana pin San Lucas keni kuwentu na, at inantabayan ne neng Maria Elizabeth kilub ning atlung bulan. Only after 3 months, ya pin ing birth of John the Baptist. Angga ketang pangabait na. Anya nyang menganak i Elizabeth, atyu ing Birhen king siping na. Ing Indung Birhen, ing malugud a indu, atyu king siping na. Balamu anak ya i Elizabeth, anak ne ning indu, ing Indung Birhen. At e mu kening insidente ngening akit me ing pusu na ning Indung Birhen bilang metung a ima. Ketang wedding at Cana. Nung atatandan ye pu ing wedding at Cana. Ketang wedding at Cana, siyempre, masaya ing okasyun. Ot ing Birhen Maria, apansinan na. Reng aliwa, e ra man apansinan. Ning Ginu, e na man pinsinan. O apansinan man. Ing kegisanan lang alak. Ne, e ra naman sinabi detang kinasal kang Maria na ala na keng alak, o kaya retang pengari da ring kinasal, "Maria, ala na keng alak." Ali, nanu ing Maria, yang mekapansin at yang menakit. At siguru ikit ne ing sitwasyun, kasi keng kasalan, patse ala na tang alak, malungkut na, ala nang tuknang neng selebrasyun. O neng atin lang ugali reng Hudyu e, makaba ing selebrasyun de. So, dapat e pa maputut. So, nung ala neng alak, maputut na, mayari na. Karin ya linapit i Maria, ing Indung Birhen kang Jesus, at sinabi nang, "Ala nong alak." I Maria, a mekapansin kening sitwasyun, yang menigapu king anak na, bang diskartsa ne ing okasyun. I Maria, magtiwala king anak na, na agyu neng diskartsan ining sitwasyun. Ini pu ing Indung Birhen, keta pang the day after Pentecost, e wari ing celebration tamu, ing pangaima na nang Maria, ing pegselebran tayu, pegselebran tamu, ima ning balayan ning Dios, ima ning Santa Iglesia, Mother of the Church. At keni pinakakit taya ing pusu ning metung a ima. Ing king amanung English, sensitive to the needs of her children. Sensitibu ya king pamangailangan ding kayang anak. At siguru pu, o ining masanting nang alimbawa ning Birhen kekatamu. E mu naman kailangan ning ima ya ing sensitibu ketang pamangailangan ding anak na. O kaya, sensitibu king pamangailangan ding aliwa. Ita ngan pu, nung atin yang hamun ngening okasyun na ning piyesta na ning Birhen, ing ita mu rin hamunan na katang maging sensitibu mu naman king pamangailangan da ring aliwa. Lalu na ngeni pung pandemic. Kasi ating taung e manyawad, malamarine la. Anya nung e ka magkusa, e la lumapit. Anya potang ating taung sensitibu la king pamangailangan da ring aliwa. O yan, deng makibat ketang pamangailangan detang malamarine, detang alang asbuk, detang alang dila king pamagsalita. At ini pin pung pandemic, dakal a makanyan kekatamu, ne? Ing e ta balu, mas masakit la kabilyan. Atin ku pung ayalben keng CNN, metung lang grupung artist, metung lang grupung artist, uling keng mialiwang kalamidad, ampo ngeni, lalu na pandemya, obat aisip da nung nanung asaup keng makanyan a sitwasyun. At balu yu, ila, bigla lang mekagawang grupung artist la ngan. At ing gagawan da, ini, makibat king pamangailangan detang mangabiktima king kalamidad, o kaya yan, pandemic, atin lang maglutu, ne, at ila-ila mismu, very active la kening makanyan. Sabi ku keng sarili ku, lawen mu reng taung areni, ne, ala la mangakwa ketang gawan da, pero isoso da ing sarili da, ne, king pamanyaup, ne. E ra man anyaran saup, pero megkusa la. O deni reng taung sensitibu king pamangailangan da reng aliwa. At potang lalawen ke pu ing sarili ku, tamung taung pisamban, pota masias ta pa pusu. Pota ala ta pang pakialam. At ining Indung Birhen Maria, paganakan na king piyesta ngeni, nung makananung kalupa na, akit ta sana ing pamangailangan da ring aliwa. At kalupa na, ketang abut ding agyu tamu, saupan ta la. At ilapit ta la king Apung Ginu king mipnung kasalpantayanan. At kasalpantayanan mu naman king agyu tamu. Amen. Ngeni pu kekatalang yatad king Apung Ginu ring sabla tamung kayadwanan, itamung sablang tatayranan ning Birhen king maging sensitibu king pamangailangan da ring aliwa. Ngatang makibat king balang kayadwanan, kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Para king kabilugan a Santa Iglesia, isane na sa ing kapakumbaban nang Maria, ing Indu na at uliran, ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, ing Reyna ning Kapayapan, saupan no sanang mitatag king pamitatambayan at kaunlaran, para karing karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Para karing sablang daralan kasakitan, ing talapamatula karing malungkut, pabustan no sanang panamdaman da ing atin Indu karing banua, ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Para kekatamu ngan, ing Indu ning Dios saupan na kata sanang lalung makiwangis king keyang Anak, kapamilatan ning kasalpantayanan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, kapamilatan ning upaya ning kekang Espiritu, ding mamaus king mipnung kapanaligan king Nuan a Birhen Maria, ing Indu nang Jesus, a kabubugtungan mung Anak, at Indu mu naman, takman da sana ing makaindu nang saup. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, malyari na la pung magpila king libutan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, papagbanalan me sa at gawan karapat-dapat matanggap ining kekaming sakripisyu, antimo nung makananu mung tinggap ing lugud nang Maria, ing indu nang Jesucristong kekang Anak, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, at purian pauli ring kekang kalam, kabang pibubulay mi la ring kekang banal king ligaya. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king nuan nang Birhen Maria, makapasubali ming tula ing kablas mi ya, ing dalit nang kapasalamatan. E mu nanung kapagmulalan ing depatan mu mabilug a yatu. Ding sablang likas lahi tikman deng degulan ning kekang lugud. Inyang beligdan me i Maria, ing mapakumbaba mung talasuyu, iningat meng maging indu nang Jesucristo, a kekang Anak at Ginu mi, ing talapagligtas ning meto a ketawan. Kapamilatan na ring anghel karing banua, ayampang ding karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsiala la arapan mu, mangga man king alang angga. Misuge sana isiwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing dapot king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu-lalu na ring talasuyu mung di Among Jason, Marcelino, Elmer at Marius, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amayang talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iti pu, mikakapatad, masya tamu ngan pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud ta pu't pangadyan ing panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampong sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap ra karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, busan mung purian na ka ning Santa Iglesia, pauli ring mangaragul a bage depatan mu king kekang balayan. Parati mi sanang akilalang mitmung tula ing presensya nang Kristo king Eukaristiang pagmasusyan mi. Antimo nung makananung i Juan Bautista, ketula ning presensya na ning kekaming Talapagligtas, atyu pa king sepupunan nang Maria. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka pu bukas, ne, gatpanapun ya pu ing kekatamung misa, ne. Okay, at mika-floral offering tamu, atin kayu. Kanta tayung, Aldo kang Maria, gagale ket masinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. Siklaud tamu pu ngeni para pangadyan ning Memorare. Pigaganakan mu sana, o malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pe meramdam king ating katau mu man, karing e pa bilang a migsantung king kekang pakalulu. Manyawad king kekang kasaupan, at manigapu king malmung pamanampun, a sikwil mung e mu sana lingapan. Aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku keka, o Indung Birhen ding Birhen, at bista man ani kung daramag ning bayat ding kasalanan ku, magsakab ku murin king malmung bitis. O Indu nang Jesus, e mu sana isasakwil ining pakalulung kayaduanan ku. Nune, bagkus tingiran mu sanang panayunan at damutan mu sanang mangaapianan. Amen. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana king kapayapan, luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan. Dakal a salamat kareng comics. Ila pung ini muna keng triduum ampo keng kekatang selebrasyun ngeni. Mimingat ta ngan pu.